pan wyt ti'n creu drama, wyt ti'n creu byd lle ti yn gobeithio fedri di ddenu'r gwylwyr I fewn I dy fyd di. Griff Rowland sy'n cyfarwyddo Bariau. Mae o'n cael cydlynu y cyfan. Griff's brilliant to work with. For me, he's an actor's director. So you could, if you wanted to add lib. Pan wyt ti efo sgript mor dda, a wedyn mae gen ti'r actorion superb ma, sydd yn dod â'r sgript yn fyw. I needed to get clean. Mae'n bwysig iawn, really, bod ni'n dangos be ydy reality bywyd caled fod mewn carchar. Dwi'n meddwl bod yna ragfarn am garchardau bod bobl yn cael amser hawdd yna. Ond ydyn nhw ddim, dyna di'r gwir. Mae'r diwrnodau'n hir, mae o'n le bygythiol, a sy'n llawer o obaith yna. Mae bob diwrnod yn y carchar yn heriol iawn I Elin, felly mae chwarae hwnna hefyd yn waith caled. Mae yna gymaint o olygfeydd mawr, a os yna ddim llawer o olygfeydd sydd ddim yn rhoi mawr. Mae gymaint o emosiynau, a mae gymaint o beth yn digwydd I Elin. Be dwi wedi mwynhau efo gweithio efo hwn, efo Griff, ydy... Wel sy'n arwain chdi yna, ond beth sy'n neis ydy diolch yn deitha chdi, gyna fel yma. So mae wastad yn creu'r teimlad na o bod ni'n cydweithio efo'n gilydd. Gen ti griw technegol allan y fanna, right? Fytha ar set. A maen nhw wedi darllen y sgript, right? Ond pan maen nhw'n gweld y golygfeydd, wel dwi'n clywed gasps gennyn nhw. Mae hwnna'n arwydd da iawn. Right, ga I fynd unwaith eto, please, on a only thing. Dwi'n meddwl bod pob cyfres drama yn mynd I drio bod yn uchelgeisiol. Sa'n pwynt neud os na ydych chi'n bod yn uchelgeisiol am greu rhywbeth newydd. Da ni jyst eisiau fatha dangos drych I fywyd mewn carchar.